जों borok monisu joto sojo khaimano phiya hamjakmani kosto sojo khaimaya keba phano naya je kebano pogui thangnani phiya jorasi sungno sukumai rio keba phano naya je kebano sukumai khibinani phiya kopalo kwrwi ba kamaui thango live o borok no bisi kabo dojonaya masano hamjaknai borok hor se agini hai phaipano phiya muktwrwi agini hai phailiya chiri khogui sapano sakno dusia hwnwi proof khaimanliya nukmani yakolo phano kwbangma chayarok huijak tongrok thango aboni bagui no hamjakma borokno konoi dino bul hwnwi bujiya jefuru chikon tongfuru joto kisu pok thango afuru jotono sao muitu narangna swrungdi hwnwi phiya tabuk torui logui thangka kono phano pokliya tabuk hinkhe joto borokno sao pogui thangnani swrungdi hwnwi nono karwi ang sasungno tongthangmano phiya nung sara kaham tongnani onek kosto ya karwi no thangnai hinkhe tangwi aswk imang phunukna nang bwkhao kaisa no kosto ang keboni live o khachuksa ang maliya।